ala jami' ikhwanina muslimin min barakatihim wa khususiyatihim wa nafatihim wa asrarihim wa amdarihim fid dini wa dunya wal akhirah wa ala ma nabi salafus salih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain. Amin. Fa idza ra'a muta'alliman yakbu 'ala syahawati muttabi'an hawahu mu'amila mutakaliban aidan 'ala raumid dana min ghairi minhajin mubahin fa'ila aw qad ta'ata ilma fardi kifayatin min qabli fardil aini ilman wabtala falaqad tabayyana min qara'ini halihi qasdun li ghairillahi fihi taghalghala. Di antara nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, maka apabila ia mengetahui orang yang belajar itu menggemari keinginan dunia, tujuan menuntut ilmu, tujuan menyampaikan ilmu semata-mata dunia. Nah, ini Bapak Ibu. Berarti bukan karena Allah dan mengikuti hawa nafsunya. Berarti Bapak Ibu bisa aja terjadi orang yang menuntut ilmu itu atau orang yang menyampaikan ilmu termasuk guru tak salah tuju arahnya untuk dunia. Arahnya untuk dunia. Dan sangat lubanya serakahnya tujuan yang hina. Ini banyak nih contoh-contoh nih Bapak Ibu. Kita teruskan dulu baca kitab nih. Atau tujuan-tujuan yang hina. Contoh, tuan guru itu tabla orang sugih mengundang cepat datang. Bila orang sugih mengundang cepat datang. Bila orang sangat sederhana mengundang pinangalih benar. Nah, itu tuan guru untuk dunia. Mengutamakan sugih, membedakan nang ada sugih. Padahal minta maaf nang hadir-hadir. Apakah orang sugih itu pasti selamat? Apakah orang kada sugih pasti selamat? Ada juga. Bisa juga Bapak Ibu orang tuh sugih bisa selamat dengan kesugihannya. Bisa juga orang tuh sugih bisa celaka dengan kesugihannya. Bisa tuan guru selamat dengan ilmunya. Bisa juga tuan guru tuh celaka dengan ilmunya. Bisa Bapak Ibu. Nah, ini harus kita kaji. Bisa juga orang tuh Pak Ibu kada sugih selamat dengan sebabnya kada sugih. Bisa juga gara-gara kada sugih dia tidak selamat sebab kada sugih itu. Tiga ini aja nah. Kalau ambil contoh dulu. Tuan guru itu bisa selamat dengan ilmunya. Tuan guru itu pun bisa celaka dengan ilmunya. Menyampaikan ilmu sesuai pesanan. Padahal yang memesan itu kada sesuai dengan sebenarnya. Nah, ini ulun Bapak Ibu. Di jalan tadi. Di jalan tadi. Nah, Bapak Ibu. Guru Udin, ini asalnya menelepon ke dulu angkat. Maaf mengganggu waktu pian Guru Udin. Ulun ni Guru Udin anggota dewan di anu. Nah, itu. Punya anak.
baru kawin guru ya anak ulun lalakian lawan bibinian nih menantu ulun beucap guru anak ulun ini talak satu sah lah guru beucap lawan bininya talak satu apa jawaban ulun sah jatuh. Nah jawaban sini bah iya nah. Maka guru hanya kawin jawaban ulun tiwas kada menuntut ilmu selesai pada tahu di anggota dewan naik apa bedanya anggota dewan lawan orang menuntut ilmu apabila kada beilmu salah yuk bapak ibu juru ulun tetap sah tapi talak satu guru talak itu 1, 2, dan 3 bisa talak satu kemudian terjadi lagi talak 2 berarti terjadi lagi talak 3 berarti itu pengucapannya gimana guru apabila dia mengucap kalimat talak sebelumnya pernah terjadi talak enggak pernah hukumnya talak 1 kemudian apabila bakalahi lagi lawan bininya lawan suaminya tuh bakalahi berucap lagi talak jatuh 2 selamanya bilangan tuh nggak hilang bakalahi lagi lawan bininya berucap lagi talak pas 3 sekalinya mananya pulang adalah guru dalilnya dalam Al-Quran hafali Quran dulu hanya betakun itu orang menjawab tuh bapak ibu pasti sumbernya dari Al-Quran pian hafali Quran dulu baru betakun nyaman ketemu sama aja bapak ibu dokter tuh meresep obat dokter tuh sekolah bapak ibu sekolah kuliah dia ambil jurusan apa misalnya dokter itu datang pasien dia sudah ada SK diakui nah dia teliti sampel darahnya diteliti habis sudah semua lalu dia menyimpulkan penyakit pasienku ini resepannya obatnya ini nah kemudian diresep obat lalu pasien ngomong kenapa maka obat ini yang diresep nah kayak apa juga pian sebagai dokter kayak apa nah sama bapak ibu talak satu jatuh jadi ulun talak 2 berucap lagi talak tapi bukan berucap talak 2 tapi sebelumnya pernah terjadi talak jatuh 2 berarti kalau terjadi lagi talak berarti 3 jar ulun jatuh tapi guru dinai pakai WA kah pakai mulut kah pakai isyarat kah berarti guru din kalau pakai isyarat jatuh juga lah guru din jatuh pakai WA jatuh juga lah pada pakai pengucapan lah guru din mengucap talak bini itu jatuh mungkin itu caranya orang bisu kada pernah terjadi talak kayak apa bisu sama bisu bisa berucap talak lah ada lah tapi kalau dia memberi isyarat kepada istrinya nah kayak apa takun pakai bahasa isyarat juga apalaginya bisa membaca bapak ibu nah ikam maksudnya apa talak nah jatuh ada jatuh walaupun kali diucapkan pakai bahasa isyarat pun jatuh karena itu mengarah kepada isyarat tolak walaupun tidak diucapkan termasuk WA bakalinya mana aku pulang Pak Ibu itu dalam kitab mana guru din lalu ulun jawab buka kitab Bughyatul Mustaq fi Ahkamit Tolak bahasa kasarnya ini bapak ibu maaf lah pian sekolah di pesantren kah bablas sekolah di pesantren ulun bawakan kitabnya ke rumah pian kalau pen kada sekolah pesantren ada usah kalau betapun kitabnya adalah kayak apa kira-kira sama bapak ibu orang jadi dokter ini luar biasa sudah Pak Ibu dokter luar biasa sudah meneliti
ternyata kesimpulan penyakit pasiennya ini, lalu diresep dokter sesuai dokter tadi keahliannya, lalu si pasien ngomong, kenapa ulun diresep dengan obat ini? Kira-kira dokter tuh sarika kadang aku aja dokter sekolah. Nah, betul. Itu sama tuh Pak Ibu. Kitabnya adalah aja. Nah, itu adalah dalam Al-Quran. Nah, itu tuh Pak Ibu itu bahaya. Ayo kita yang hadir. Guru tuh Bapak Ibu bisa selamat dengan ilmunya. Guru tadi bisa celaka dengan ilmunya. Nah ini penting lawan kita yang hadir. Sampaikan kebenaran itu. Karena kalau kita menyampaikan kebenaran, dua reaksi manusia. Bisa tersinggung, bisa sadar. Itu aja lagi. Karena menyampaikan ilmu itu Bapak Ibu, kadang kala memaksa orang menerima penyampaian kita. Bisakah seorang guru memaksa orang supaya menerima penyampaian dari guru tadi? Nggak bisa. Rasulullah itu tugas menyampaikan, tapi tidak bisa memaksa Abu Jahal masuk Islam. Nah itu tuh hanya Bapak Ibu, Rasulullah tidak punya kemampuan menyadarkan Abu Jahal supaya mau masuk Islam, supaya mau beriman. Karena orang beriman itu pilihan Allah. Rasulullah tidak sanggup menyadarkan Abu Lahab urusan orang masuk Islam dan beriman itu Bapak Ibu urusan Allah. Urusan Rasulullah hanya menyampaikan. Nah sama aja Bapak Ibu. Itu penting. Berarti guru tadi di antara guru yang tujuannya dunia, orang sugih mau undang cepat datang, orang kada sugih mau undang uler. Ini contohnya nang di sini nah. Lagi orang sugih pulang. Orang sugih itu bisa selamat dengan kesugihannya, bisa juga orang sugih itu celaka dengan kesugihannya. Tadi jadi guru tadi sudah halal. Kalau guru menyampaikan memang seperti ini hukumnya, selamat sidin. Kalau guru tadi menyampaikan karena sesuai pesanan, menyalahkan hukum pembenaran sesuai pesanan, berbahaya tuh guru. Orang sugih lagi. Orang sugih itu Bapak Ibu bisa selamat, mudah masuk surga. Karena dengan kesugihannya digunakannya untuk kebaikan agamanya. Amalan orang sugih itu Bapak Ibu membantu. Amalan orang sugih itu membantu dengan kesugihannya tuh. Kegiatan-kegiatan kebaikan. Ikut aktif lah. Aku 4 menyumbang anulah. Kita biasinan ke di kampung. Biasinan. Nah, panggil panitia ikam kah ketuanya inggih ulun. Aku menyumbang lah setiap pertemuan kita. Nah, aku menyumbang untuk snacknya. Tapi Pak tuan rumah kan menyediakan. Kada apa-apa. Aku 4 berbuat menyumbang di situ. Menukarakan yasinnya kah. Nah, itu. Kan buku-buku yasin. Atau memperawatan sound systemnya kah. Nah, nyaman jadi dengar sound system kan salonnya kah, napa nang ada kekurangan di kelompok yasinan kita, jangan ngalih lah kepada lawan aku. Nah nyaman tuh nyamannya nang ini hanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kok dia bunyinya nang tasatrum montong tuan dulu. Bisa Bapak Ibu mikrofon nang kayak ini tuh lah bisa menyetrum mulut perguruan nyata getuk cuk langsung merijut ulun kada menyambet siapa-siapa ulun pengalaman
Tahu apakah tuh kekuatan apanya kan jadi kesetrum. Nah, yang ini kada pangolo kira-kira. Nah, kada tinggi. Enggak dimandangkan di masjid mana guru di langgar mana, enggak usah bahasa sambet di sini. Pokoknya panitia. Nah, mikrofon piannya aman nah. Nah, aman. Ini ada nomor rijut. Nah, tahun nang hadir nih bisa kapian kasantoh mikrofon merijut. Belum bisa Bapak Ibu. Nah, itu. Kasihan. Ada lagi Bapak Ibu, nang mikrofon di sini nah Bapak Ibu. Nah, mungkin paget lembaran kalau di sekitar sini merijut telinga. Ham kada tahu jamaah-jamaah yang ini pada imam kasatrom. Ayo kita yang hadir. Nih kesetrum. Itu bisa kesetrum Bapak Ibu. Mikrofonnya yang beandakan itu nah. Basah, bepaluhan mungkinlah, berkeringat. Lalu ada apa tuh? Tali kah? Merijut. Paksa pian bulik ke rumah mencaramini kalau biru. Bisa. Ayo yang hadir-hadir. Nina jelo lang sugi-sugi di kampung nang ini mikir kami itu. Nyaman toh. Orang sugi bisa mudah masuk surga dengan kesugihannya. Orang sugi pun bisa menjerumuskan dia ke jurang neraka. Tuan guru sama. Guru itu dengan ilmunya bisa menyelamatkan dia. Guru itu dengan ilmunya bisa menjerumuskan dia. Orang sugih dengan kekayaannya bisa menyelamatkan dia. Orang sugih dengan kekayaannya bisa menjerumuskan dia. Di antaranya orang sugih pian harus peka. Ulun bepadai lawan panitia. Ya ulun tadi jadi imam merijut nggak ada percaya coba. Ilah ya nah. Sekali minggu isoknya ulun ben apa tuh? Belak ben. Sangka ulun berganti. Nah, belak ben. Untung pulang di lakban nih. Lakban apa tuh? Nang listrik itu apa tuh? Kabel listrik itu apa nang hirang tuh? Nah, itu bisa terbuka juga tuh. Nah, itu tuh Pak Ibu itu. Bisa. Nah, kemudian orang pakir Bapak Ibu. Orang pakir kalau orang sugih tadi yang selamat tadi ini peka dengan acara keagamaannya. Apabila kadang-kadang arah dermawannya bukan arah yang diridhoi Allah, berbahaya juga. Kemudian orang fakir, bisa orang fakir tuh selamat dengan kefakirannya, bisa dengan fakir tuh dia celaka dengan sebab kefakirannya. Kita kisah celaka dulu. Orang fakir, kadal fakru ayakuna kufran. Berapa banyak orang tuh fakir jadi kafir. Kadal fakru ayakuna kufran. Rasulullah bersabda, berapa banyak orang fakir bisa bakafir. Banyak. Kemudian bisa juga dengan kefakirannya tuh memudahkan dia masuk surga. Dia sabar. Dia berusaha untuk bertahan hidup tanpa terjamah bantuan orang dan orang tidak tahu bahwa dia itu fakir. Wah, sulit itu Bapak Ibu. Dia menutup diri dari meminta-minta. Dia berusaha untuk tetap bertahan hidup. Tetap dia fakir, tapi dia sabar dengan kefakirannya. Orang itu dimudahkan Allah untuk masuk surga. Nah, di dalam kitab, maka apabila ia mengetahui orang yang belajar itu menggamari keinginan dunia dan mengikuti hawa nafsunya,
dan sangat serakah atas tujuan yang hina, lagi tiada atas jalan yang dibolehkan. Jar kita tuh, bahasa kita tuh ulama ul ambilin, kada ulama ul amilin. Ambil terus. Makanya ulun di mana-mana pengajian tuh coba panggil ulun ampihan lagi nang acara-acara santunan anak yatim nang dipentas-pentas tuh supannya kasihan. Bersedekah tuh kada usah beria-riaan nah. Pian temui jero ulun, temui anak yatim tuh nah ditemui. Bapak Ibu, temui di kampung kita nih adakah anak yatim? Nah, kampung kita Bapak Ibu dahulu. Ada anak yatim di kampung kita, guru dina kampung nih ada. Nah, kalau ada pian ke rumahnya beilang langsung serahkan bulan anu nih Asyura nih. Nah, japai kepalanya nang umur 10, jangan umur 20, benar sudah. Ayo. Apalagi Bapak Ibu duit nang dibagiakan tuh amanah orang minta julungakan. Sampai di dalam hadis Nabi itu tangan kanan ini menyerahkan, tangan kiri ini kada tahu. Saking ikhlasnya itu maksudnya bukan waktu menyerahkan disembunyikan, tangan kiri adalah. Lalu wayah ini Bapak Ibu pinarami bepentas-pentasan nih. Nang ulun tahu di Banjarbaru ya ada. Pian amuntai cari situ. Tapi umpatannya juga ini pinanya. Nah, Bapak Ibu. Ulun betakun, siapa nah hendak berstatus anak yatim siapa? Mun kakak kita nih anak yatim aja pina anak yatim aja sudah nih. Abah pian masih hidup lah. Mama pian bang. Anak yatim piatu sudah. Tapi jangan umpat berbagi pian. Menerima. Nah, hanya sidin supaya rambutnya nggak panjang, supaya nyaman dipusut ya. Oh, musut kepala sidin ketulahan ngarai. Nah, Bapak Ibu. Nah, selektif lah julun anak yatim tuh bujur lah ini anak yatim. Kalau mamanya meninggal, nangaran anak yatim tuh juga abahnya meninggal. Nah, dan Bapak Ibu, kadang-kadang mamanya tuh supan Pak Ibu supan menunggu nang anak di atas panggung, nang saikung masih menyusu, laki meninggal. Coba pian tuh temui, bantu. Mau hendak hebat lagi, siapa nama meninggal bini, kau ini mamanya apa tuh? Oh, minta maaf lah ibu-ibu lah. Ayo, siapa nang yang hadir nih nama meninggal bini? Meninggal laki lain pula. Meninggal bini itu maksudnya ada di kampung kita perempuan yang banyak punya anak, suaminya meninggal. Nah, bantu anak yatim itu kawin nih jeruk ulun namanya. Nih minta maaf ibu-ibu lah nang meninggal bini. Oh nah dihadir nih. Nang lelaki nih bapak-bapak nah. Nah pinanya kada ada nang bereaksinya nah. Bu, ulun menyuruh nang meninggal bini maksudnya buai. Bah ya guru ini terlalu benar aja laki ku disuruh bini pulang. Adakah itu Pak? Mabuk lah. Nah. Ayo. Nah ini Bapak Ibu di kampung Pak Ibu ada kita anak yatim misalnya. Sekalinya mengumpulkan anak yatim yang jauh-jauh. Lalu dipentas no makasiannya ini Bapak Ibu. Apakah bersedekah itu seperti itu? Uyuhnya dapat, pahalanya kada ada. Nah ini, lihat Bapak Ibu. Banyak orang jar ulun beribadah salah kaprah karena kada dibimbing dengan ilmu. Apalagi pian menjulung lawan ulun misalnya 5 juta, pian menjulung lawan ulun 5 juta, pian menjulung lawan ulun 10 juta. Sampai kasih nih berapa juta nih amanah-amanah pian. Lalu ulun kumpulkan semua anak yatim, ulun suruh ke rumah ulun misalnya Bapak Ibu. Ulun selektif lah dengan anak yatim. Itu anak yatim bujur kah? Kalau mamanya aja yang meninggal, abahnya ada, abahnya bebini pulang. Lalu ulun khianat lawan amanah-amanah yang pian serahkan. Adalah Bapak Ibu sampai ke situ orang berpikir hukum.
Yang di SPBO tuh nah Bapak Ibu, nang berdirian itu. Tuh pasti ada persenannya tuh. Ada mungkin Pak Ibu ulun buktinya jam 9 pagi Bapak Ibu mengisi pertalite pakai mobil Kalia. Malam kebetulan ulun memakai mobil Pajero, maisi dek-dek, orangnya ngintu-ngintu juga berdiri. Berarti berapa jam tuh? Ayo, nang hadir-hadir. Lalu Bapak Ibu kita menjulung duit ke dalam situ. Ke dalam anunya tuh nah, kotaknya itu. Tuh tulisan untuk anak yatim. Kita serahkan duit 5.000 atau 10.000. Niat duit untuk anak yatim gak ada? Karena melihat tulisan. Tapi kalau untuk parut inya ya Pak? Inya berdosa Bapak Ibu. Karena inya khianat dengan niat kita. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau pian hendak memberi bagus. Anda aja tasarah aja dalam hati ini untuk ikam kau untuk anak yatim kah? Aku tetap aja pahala. Kalau punya untuk makannya misalnya kan berpersen galak. Nah ini tuh nyatai kada mungkin kada berpersen Pak Ibu. Lalu dimakannya duit kita tadi misalnya ditukarnya kan nasi. Tapi kita tadi untuk ikam ke dalam hati untuk anak yatim kata Sarah, kita tetap berpahala. Tapi kalau kita untuk anak yatim niat kita sesuai dengan yang di kotak itu digunakannya untuk parutnya, inya berdosa. Inya berdosa sebab siapa? Umat guru lah. Adalah Bapak Ibu mengaji sampai ke sini. Nah, memang Bapak Ibu di akhir zaman ini kita harus ilmu Bapak Ibu. Apapun kita pakai ilmu. Nah, itu yang penting. Kada mungkin Bapak Ibu kada berpersen itu kada mungkin. Apalagi itu hanya sekedar modusnya aja. Memelihara anak yatim secara lahiriah tapi dijadikan sebagai pencarian. Parah lagi Bapak Ibu. Inilah yang Jarun sebut semuanya tujuan dunia yang hina ini. Nah, mudahan kita selamat, amin. Hanya pian nang Abdul tuh jadi ulun pian ke rumah anak yatim. Atau mun hendak ke panti sekali-kali. Jangan anak yatim kita panggil untuk menerima amplop. Mun hendak anak yatim itu dipanggil diberi makanan, ya diundang. Mun anak yatim dipanggil untuk menerima amplop. Kasihan inya jadi pengemis hari itu. Kada ada beretika Bapak Ibu kita akhirnya lan bubuhannya. Berat kalau Bapak Ibu. Maka jadi kebiasaan kayaknya ini. Ulun dalilnya lengkap masalah ini. Apalagi bepintaan di kampung untuk anak yatim tasarah orang ngai nang sunat-sunat itu. Bepintaan misalnya di kampung kita nih sukarelawan nih misalnya. Minta maaf lah, no, pintaan ngatuk rumah orang, nah rumah penduduk. Untuk sumbangan anak yatim, untuk sumbangan anak yatim. Nang ambil duit di warga-warga untuk sumbangan anak yatim tuh pecang minum, pecang makannya juga. Ada mungkin kada ada persenan. Ayo Bapak Ibu. Ulun mempelajari ini lawan guru hatim Pak Ibu. Masalah hukum nang kakak ini nah lawan guru hatim. Pas waktu itu babul wakfi, bab tentang wakaf. Sidin sampai ngomong tuh guru Seman Mulia tuh nah. Waktu di Kampung Melayu, guru Sokumpul masih hidup. Guru Seman Mulia kan, pamannya guru Sokumpul. Pas orang Pak Ibu hendak menanam lah, orang meninggal nih. Kampung Melayu itu kan datarannya rendah, bebanyu. Lalu orang mau ambil Pak Ibu penyedut banyu, mesin penyedut banyu. Guru Seman Mulia ini nanya dulu, ini mesin banyu di mana nih? Mesin banyu anu guru mesin banyu di masjid minjam. Nah peminjam tuh wakaf orang. Nah, pemamai sidin. Ada boleh sidin minjam wakaf orang. Menyewa. Wah lah. Nyewa itu wakaf orang. Ya sidin. Jangan digunakan untuk pribadi. Apa Pak Ibu takajud. Mana panitianya? Panggil. Datang panitia masjid, apa guru? Ini mesin banyu orang bayar wakaf untuk masjid kan? Inggih guru.
Kenapa maka digunakan untuk menyedot orang meninggal nek? Ya apalagi guru. Nah, ikam bayar supaya ada kas masjid, beli menyewa supaya orang nang mewakafakan berpahala juga. Kalau ini digunakan untuk wakaf masjid, sekali digunakan untuk pribadi, udah boleh di sini. Itu guru Hatim berkisah waktu belajar fikih Pak Ibu, ngalih dinlah mencari guru nang apik di akhir zaman ini ngalih di sini. Nang banyak jasidin minjem fasilitas masjid musala sakanya kada memberikan lagi. Nah, parah lagi nih ini. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, itulah Bapak Ibu yang terjadi. Kemudian lagi, atau belajar ilmu yang fardu kifayah sebelum belajar ilmu yang fardu ain, ini juga tersalah. Nah, ini dalam kitab. Nah, belajar ilmu fardu kifayah itu saikung aja Bapak Ibu di kampung tuh cukup menguasai. Lain belajar ilmu fikih, per orang wajib belajar ilmu tauhid, per orang wajib belajar ilmu tasawuf, per orang wajib belajar memandi orang meninggal. Saikung cukup baik kada usah dan sakampungan bisa. Nah, berarti mempelajari memandi orang meninggal kada wajib sakampungan bisa, seikung berdua cukup baik. Berarti nang berdua itulah dia menguasai ilmu fardu kifayah. Nang lain kada bisa, kada apa-apa. Karena ada aja di kampung tuh nang bisa, mun sakampungan pangguru kada nang bisanya memandi orang meninggal, harus ada seikung. Berarti berdosa sakampungan. Maklah guru, dasar bujur nyep fardu kifayah itu saikung. Jadi kampung tuh ada yang bisa cukup menggugurakan dosa semua. Ngalih Pak Ibu angka kain ini. Kalau kada yang bisanya ngalih kena memandai orang meninggal nih. Di kampung tuh orang ada ahli tajwid, saikung bisa bagus. Tapi membaca Quran per orang wajib tajwid. Ahli tajwid seikung di kampung tuh bisa supaya tahu ikam salah membaca, karena jadi khatib ketahuan salah Bismillahirrahmanirrahim ya aduh ampih jadi khatib kada sah dulu tuh irnya kada bisa jadi mundur kada sah Jumat kalau tuan khatib kada bisa menyambat kada bisa. Sudah dah sampaikan. Kenapa? Mungkin di kampung tuh kadang bisanya tajwid. Lalu biasa aja, rasa biasa kalau tuan khatib tuh salah irnya. Memang jadi khatib tuh Bapak Ibu harus fasih juga. Sebab jadi khatib itu menempati 2 rakaat sembahyang tuh. Makanya sembahyang Jumat tuh 2 rakaat aja. Sahurupnya Bapak Ibu kada fasih rukun khutbah sejumatan kada sah Jumatnya. Nanti. Dan ini orangnya jangan tahu, nang banyak kada tahu. Bujur kadakah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ya sudah, bah kiamat nek. Jadi nang mana gurnya nyata dah. Mun ulun nang itu Bapak Ibu, ulun parakah lagi dah. Mundur Kenapa? Masih aja mencari masjid lain tuh kawatnya bebulik dulu. Orang baru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan azan tuh. Mencari masjid lain dahulu. Tapi seorang duduk di sofa 2 lalu ngalihai turun. Pulang. Delima tuh lah Bapak Ibu. Nah, delima tis nang kala itu tuh. Bisa terjadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iya amjul nah. Di utak nang ini jadi zuhur sembahyang. Keluar pada masjid bingung orang. Nah, hendak memundurkan mobil tak kurung sudah. Nah ya nek ya Pak, sekalinya ada nama jawab nyaman kada tapi pintar juga guru hidup nih. Nah astagfirullahaladzim nyamannya kada pintar aja.
Inya Bapak Ibu tahulah, makin tahu dihukum tuh kita makin hati-hati. Bukan merasa pembujurnya, ada tahu nih salah, kita kok menyelamatkan diri. Nah Bapak Ibu, pernah ulun Pak Ibu talambat dari Martapura hendak ke Wengga patung kuda situ pengajian orang yasinan ibu-ibu patung kuda situ sembahyang ulun di Masjid Agung itu, tapi pas kada berjamaah lah terlambat orang tuntungan sudah sampai berjamaah Masjid Agung Munawwarah itu. Kemudian Pak Ibu ada orang sembahyang berjamaahan, kan imam nang tadi dulu sudah selesai sembahyang berjamaah, mau berjamaah orangnya berlima lah waktu itu makmumnya kan imam seikong bawa pihai sembahyangnya ulun Allah mengikuti sekali salam imamnya nang ini saya kopiah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh mak aja ulun, ayo Bapak Ibu mau nang ini kayak apa nah imbah mandang melihat ulun dahinya nang ini kopiahnya nang ini nah Bapak Ibu, ibu-ibu telakung hati-hati mandahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru ulun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun di hati, nah jar ulun tak tutup deh, mundur ulun sampai yang biasa. Biar jadinya Bapak Ibu situ bewiritan ulun mundur sampai yang biasa. Allahu Akbar. Bayang surangan naik lagi. Apa? Tak ikuti imam nang menutup deh. Ada sah. Tuntung ulun Pak Ibu turun sakanya di antara jamaahnya itu ada membuntuti. Nah ini pola penyakit nih Pak pian tadi imbah salam bermundur itu apa maka sama yang biasa imamnya kada sah ya ulun pian ulang sembahyang. Hah, kenapa dia maka diulang? Karena pian sudah ulun padahkan imamnya kada sah. Lalu ulun beritahu pian ulang sembahyang pian betakun bang, coba jangan betakun. Iyalah jar kayak itu kah pantas saya pian makajut tadi memundur. Ini dahi ini najulun anggota sujud wajib dibuka dahi itu karena ditutup berarti cacat sujudnya, kalau cacat sujudnya cacat sembahyangnya, ngapain ulun mengikuti imam nang kada sah. Nah ulang sembahyang pian apa jawaban sidin? Wah itulah inggih diulang sembahyang pian bah jaka kada betakun aku tadi jar. Nah, ini bisa lopot pula ini kehidupan Bapak Ibu kita nih. Ada pulang nang salah-salah nih, ini nang salah-salah lah. Imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi fadli wa hidayah. Itu haknya imam. Siapa yang membaca Fatihah, dia berhak membaca doa Rabbi fadli wa hidayah. Makmum kada boleh. Kenapa maka makmum kada boleh? Karena makmum belum baca Fatihah. Makmum hanya disuruh mengaminakan apa yang imam berdoa dari Rabbi Fadli wal Hidayah, dapat juga doa imam tadi si makmum, asal makmum berbarengan dengan imam aminnya. Ini si makmum umpat juga membaca Rabbi Fadli wal Hidayah. Belakang dari tuh bisa batal sembahyangnya tuh. Karena kalimat Rabbi Fadli wal Hidayah bukan bacaan sembahyang. Tapi kenapa guru maka imam itu dianjurkan membaca Rabbi Fadli wal Hidayah? Karena dalam kitab Bughyah Mustarsyidin Fatihah itu mulai ihdinas siratal mustaqim doa. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin doa. Lalu boleh disisipkan doa juga Rabbi Fadli wal Hidayah, tapi hanya hak imam. Supaya berbarengan si makmum ini dengan imam, berusahalah bersamaan imam ikuti juga imam A supaya berimbai bersamaan dengan aminnya imam. Allah kabulkan doa semua yang di situ sembahyang berjamaah asal makmum berusaha berbarengan dengan aminnya imam. Maka Rabbi Fadli wal Hidayah tadi itu doa yang diboleh disisipkan siapa yang membaca Fatihah. Apabila kada membaca Fatihah, jangan berucap Rabbi Fadli wal Hidayah, itu ilmu dedangaran semuanya gitu.
Sedang sudah. Kita ilmu ini jangan didengaran, ilmu mengaji Bapak Ibu. Banyak gitu Pak Ibu itu. Ada lagi pian, Rabbil di orang mau makam orang ini sagira. No, iya juga. Mau panjangnya doa. Hanya amin salah pulang. Berniat apa itu waktu berdoa neng itu? Kalau kada niat batal, karena itu menyisipkan bacaan yang tidak dianjurkan. Sama aja. Suhufi apa aja? Apa tuh lain? Summa inna alaina hisabahum. Nah di situ sunat kita berdoa. Allahumma hasibni hisaba yasira. Kalau guru rasyad, Allahumma adkhilnil jannata bighairi hisab. Di situ ayat yang dianjurkan berdoa. Nya ada yang dianjurkan berdoa, ada yang ada. Tapi niatnya zikir juga. Apabila kada niat zikir bahaya lagi. Karena itu bukan bacaan sembahyang, tapi dianjurkan berdoa di ayat itu. Nah, jelaskah Bapak Ibu? Sama juga ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ulun kan imam nih. Rabbi faqir walidayya. Amin. Makmum kada boleh mau membaca Rabbi faqir walidayya karena makmum belum baca Fatihah. Bapak. Intinya dasar kada kawa juga Bapak Ibu kita kada mengaji nih. Bisa batal sembahyang. Jar guru-guru jangan ilmu dadangaran. Nih Bapak Ibu. Ada lagi salah juga nih ini. Lambat bener imam nang ini sujud, apa bangkit dari sujud, si makmum nih Pak bingung. Ya dailah ajar. Nah, bersujud pulang. Imbah mengangkat dahi, melihat imam kada? Melihat imam, bebulik pulang sujud, 3 kali sujud hukumnya batal. Adalah 3 kali sujud itu 2 kali aja. Kalau kita misalnya kalawasan imam nih kalawasan, lalu kira-kira kenapa imam nih sudah bangkit ke belum kah? Lalu nah bertahan lagi nangka ini nah. Bertahan lagi, jangan berbulik lagi. Banyak. Apalagi dahi tasujuti batu gunung. Nang halus pulang. Wah sakit toh. Nah kayak apa tuh guru? Jangan ditekan, asal ada kak sedikit lah. Mau ditekan luka pulang. Nah. Banyak Bapak Ibu nang kayak itu toh. Lawasnya imam nang ini jar. Belum dia lagi duduk antara 2 sujud atau bangkit dari sujud kedua. Sekali dilihati ada dia imamnya hilang. Nah ya amin. Muka ada ilmu ini berbahaya nih. Itu nang di muka di belakang imam toh bertanggung jawab toh. Bahan Bapak Ibu. Maaf, bisa kada terjadi nang kakak ini nah? Bisa Pak Ibu Kada kau musyawarah ada awak. Kalau imamnya hilang. Nah, ujian nasi kong ganti. Nah, iya Aduh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Hanya ulun ini mencari contoh nang nyaman-nyaman ya Bapak Ibu lah. Andai kata terjadi ada anunya tuh. Ya ilmunya lah. Bah, jangan kena pian mbah ulun kisah nang kayak ini. Aku kedeweni lagi jadi belakang imam aja. Nah, jangan takutan pian. Doa akan imam mudah jangan bakantot. Tuh di masjid veteran nang tuh rumah sakit Ratu Juleha tuh bisa terjadi juga 2 kali Bapak Ibu itu mendadak. 1, nah duduk di halamannya kebetulan kada jadi khatib di masjid lain sampai yang di situ ulun karena warga juga tetangga lah di situ kan banyak ulun hendak memakmurkan masjid ulun
duduk ulun besurban kada jo Pak Ibu beures saja dah aja duduk nah sekalinya orang anu nih ma'asyiral imamnya anu khatibnya kada datang kebetulan pulang nang apa aja kita apa tuh cadangannya kada ada juga orang dulu ada cadangan jero ulun kayak itu aku guru dini 4 kali dia dalam nang sebulan ini menggantikan nang khatib nang kada datang aja ampihi nang kada datang tuh jero ulun kayak itu aja jawaban lalu ulun Pak Ibu digandeng orang dari dalam tuh ada guru din di luar tuh nah ajar nah menggandeng itu tak angkat Pak ulun diangkat nama nang menggandeng ini nang gara-gara awak nah ulun tak angkat kayak itu guru din kada awak ada naik pen harus naik ke atas mimbar jalung kada ada persiapan bisa bepandir aja nah iam hanya Pak Ibu duduk di khotib tuh tah di mimbar tuh tau lah memikirkan apa nah disampaikan nih kisah Irak kan bakal lawan Israel dalam hati nah diingatakan 5 rukun ya kan alhamdulillah sholawat wasiat takwa Quran hadis doa pengampunan kepada muslim muslimat itu jangan diperhatikan isinya tuh terserah ya lagi napa karena kebaikan tuh lalu Pak Ibu langsung aja lagi ulun alhamdulillah lalu Pak Ibu jadi imam untung selesai. Nah itu kejadian pertama. Kejadian kedua pulang. Nah, tuh masjid ujung sana, ujung ada masjid juga tuh imbah bilok tuh kan jembatan hanya gotong royong. Apa tuh? Kalau bilok kanan apa tuh? Sungai Sipai kah tungkaran gitu. Ya kalau Sungai Sipai lah. Jalannya tuh kan para rumah sakit ada masjid, ujung sana ada masjid. Duduk Pak ulun di dalam tuh duduk ulun ya kebetulan anak berpindah-pindah ya masjid ini juga kebetulan kada bertugas toh alhamdulillah masjid penuh nah bermasker tuh sudah ulun anu di situ dulu nah duduk pas di sap kedua sini khatib duduk aja nah sakanya khatib nih Pak bahkan put jatuh kantut nah itu guru din maju jar ada kau lagi kada kau musyawarah kan Pak Ibu kada kita udah mau harus mualat Pak Ibu guru din maju aku tak kantot nah untung ulun ingat 3 hanya rukun 2 lagi sisa hati-hati tuh 3 adanya membaca rukun hormatnya di 3 Pak kantot berarti sisanya 2 aja lagi mung kada tahu ya Pak mengantuk guru din anu ganti aku tak kantot berapa rukun tadi pian tadi nah iya syaratnya nang mengganti harus tahu berapa rukun sudah nang dibaca ya Allah wah berarti kada boleh mengantuk nang mengganti ini imbah itu Bapak Ibu ulun jauh-jauh aja lagi dah nak lagi ulun berisiko ulun lagi nih jauh-jauh aja lagi ulun tablakan aja di khatib jauh-jauh aja mana-mana kada duduk situ tapi tetap dia tahi lalat kelihatan iya sudah. Nah intinya Bapak Ibu dasar mengaji juga jangan mengaji kecuali didahulukan fardu ain maka orang yang mendahulukan fardu kifayah sebelum fardu ain dia itu juga tersalah kalau ulun lihat Pak Ibu wayah inilah himmah semangat menuntut ilmu tuh kurang nang banyak semangat menghadiri ceramah itu nang banyak mengaji lawan ceramah beda Bapak Ibu pengajian tuh kontinu nang dibahas ilmu ceramah itu pun nang dibahas ilmu tapi kada berkesinambungan apalagi ngembang nah itu nang kelihatannya tuh nang banyak padahal Bapak Ibu maaf orang nang menguasai keilmuan tuh tahulah Bapak Ibu pasti jebolan dari hasil mengaji nah itu aja sudah dihimati mengaji silahkan menghadiri ceramah
Karena dengan ceramah tuh Bapak Ibu bagus juga, tapi pengajian diperhatikan. Kalau hendak kita selamat, kadang-kadang bisa juga Bapak Ibu ngambang penyampaian tuh. Kalau pengajian kita nih kan pengajian nah kitab yang dibaca. Karena sebulan depan pulang sambungannya pulang. Coba ceramah, sambung lah. Nah, oleh sebab itu kita yang hadir, mumpung sehat, kau berjalan, kau menyetir kendaraan, kau menyetir mobil, hadiri pengajian. Silahkan menghadiri ceramah. Ulun kada melarang, tapi nang paling wah ini ceramah nang diperhatikan, pengajian kurang diperhatikan. Karena orang-orang nang menguasai ilmu tuh Bapak Ibu makin hari makin berkurang. Ulun ini wah ini nama rasa sudah minta pendapat bang guru-guru ulun tuh terbatas karena guru ulun tuhaan sudah. Nang anom ada apa jawaban sidin? Apabila ngalih nakai kada usah dijawab. Apabila kawat jawab. Nah, itulah Bapak Ibu. Berarti wajib mendahulukan ilmu fardu ain, jangan mendahulukan ilmu fardu kifayah. Yang lebih penting yang diutamakan, kalahkan dulu yang penting. Nah, maka orang tersebut tanda orang yang selamat. Nah, mudahan kawa kita amalkan dari nasihat Nabi kita ini. Insya Allah kita sambung lagi bulan depan insya Allah. Mudahan semuanya sehat, panjang umur, kabul hajat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa, sihhatan fi taqwa, sihhatan fi taqwa, wa tula umrin fi husni amal. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.